Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang, matindog po kita para sa pagpuon kang novena. Hearts were filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy by every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy by every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints.
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know comfort of your love. Assist all in need in your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha. Pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumoto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasoro kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Matindog po kita para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. And the Amen. Word was made And flesh. dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. For forth we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Iayon taman po sa Santa Misang ini ang mga minasunod de intenciones. Pasasalamat, dulot kan Jesmundo family, Clarice Lianza, Bueno Obra family. For Annie and Henry Primavera and family, dulot ni Anlin A. Primavera. For passing the NCLEX exam of Maria Asra A. Yap. Pasasalamat ni Jess Abisado, Recuenco and Valmonte family, Tess Abisado. Para sa mga espesyal na kahagadan. In honor of Saint Jude Thaddeus, dolot ni Agnes Almonte. For continuous healing of May Joanne Jesmundo and Milagros Jesmundo by Jesmundo family. To pass the BJMP Recruitment 2024 by JC Omar Barcibal. To pass the board exam for nursing on November 2025. Dolot ni Keisha Ann A. Primavera. Special intention kan Palisa family for fast recovery of Ayan Aison by Aison family. For good result, guidance, and to pass the BFP 2025, dolot ni MR. For Armando R. Castillo Jr., dolot ni Clarence Castillo and family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Albert, dolot Kandayan Dante family, 5th death anniversary of Teresita and Primo, dolot ni Nate, Baluscan and family, Rosita and Fresco, ni Annabel A. Alemania, Jesus Sr., ni Anlin A. Primavera. Para sa kalag ni Jose, dolot ni Judith Baron and family, and sa kalag ni Alex and Dolores Donato. Sa giraray, Diyos maray na hapos na indo mga tugang, ngunyan ang 14 simana sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos para sa pagpuon. Singanaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, sing katuninungan, Iso Kristo, kagurang nanta, pagkamot kan Dios, sin pakisumaro, kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untans, tumakasalan, tayani magkanig o kitang silibrar kan mga banal na misteryo. Iayot taman sa mga intensyon, ang padagos na maray na salud, sa itong Santo Papa, sin man ang pagiya sa iyang mga plano, sin mga paghiro para sa tuyang simbahan. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lagod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tawang kasalan,
darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, Diyos na sa muyang Ama, pinahayag mo sa imong pagkadiyos sa paagikan paghulikan sa imong apostol ni San Judas Tadeo. Itugot na sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakol pa ang magtubod sa imo. Iniinagad mi sa ngaran ni sa Kristo kagurang nanyamo sa imong aki, na nabubuhay at sinagahaday kasarokan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Genesis. Si Juda nagrani kay Jose as sinagsabi, tuguti ako kagurangnan na ining sa imong uripon, mataram nin sarong tataramon sa talingan nin sa kuyang kagurangnan, asin dai ka man lugod maanggot sa imong uripon. Huli ta ika, arog man sana ki Paraon. Ansa kong kagurangnan naghapot sa iyang mga uripon na anolay, igwa ka mo nin ama o tugang na lalaki, asin kami nagsimbag. Igwa kami nin ama na magurang na, asin sarong tugang na lalaki, akin sa iyang pagkagurang. May tugang ini nagadana, kaya siya na sana anatada na aki nin sa iyang ina, namomotan siyang gayo kan sa iyang ama, asin sinabihan mo an sa imong mga sorogoon. Darahanin do siya digdi tanganing mahiling siya kan sa kong mga mata. Kung an sa indong tugang na nanguhod dai makaiba sa indo, dai na nindo mahihiling ang sakong lalawgon. Pagbalik niya mo sa samuyang ama na sa imong uripon, isinabi mi ang tataramon nin sakong kagurangnan. Dangan, ang samong ama nagsabi na mabalik kami sa pagbakal nin dikit pang kakanon. Asin nagsimbag kami, dai kami makakaduman, kun an kangod himing tugang umiba sa muya, maduman kami. Huli ta daimi mahihiling ang lalaki, kun daimi kaiba ang tugang minguhod. Dangan ang sa imong uripon na samuyang ama nagsabi sa mo, aram nindo na duwa ang ipinangaki sa ko kan sa kuyang agom, asin taan saro na wara. Kaya naghona ako, narinunot siya nin mga mabangis na hayop. Sagkod mo niyan, dai ko pa siya nahiling. Kung haleon naman nindo sa sako ang sarong ini, asin maraot ang mangyari sa iya, ang sakuyang maputi ng payo, isusubol nindo sa lulubngan sa dakulang kamundoan. Daina nakapugol sa sadiri si Jose sa atubangan kan sa iyang kairiba, kaya nagsabi, pahaleon gabos sa atubangan ko. Kaya daina ang mga sorogoon kan magpamidbid si Jose sa iyang mga tugang. Asin nagtangis siya nin makusog, mala tanadangog kan mga taga-Ehipto asin ni Paraon. Ako si Jose, sabi niya sa iyang mga tugang. Buhay pa ang sakong ama, ang sa iyang mga tugang nagkatirigbakhan asin dai siya nakasimbag. Dangan nagsabi si Jose, dulok sako, asin duminurulok ang sa iyang mga tugang. Nagsabi si Jose, ako si Jose, ang tugang na ipinabakal nindo sa Ehipto.
Alagad da ikamo matakot, asin da ikamo magbasol na ipinabakal nindo ako digdi. Hulita sa pagligtas ng mga buhay na ipinadara ako ni Diyos digdi, na mangingenotan sa indo. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. girumduma ang mga ngangalasan naghinibo nin kagurangnan. Giromduma ang mga ngangalasan na ginibo nin kagurangnan. Ang kagurangnan nagpadara nin gutom sa daga, asin rinatak ang gabos nindang pagkakan, alagad sarong tawo pinainota ninda, si Jose, na ipinabakal na mani o ripon. Giromduma ang mga ngangalasan na ginibo nin kagurangnan. An sa iyang mga bitis ginapos ning mga talikala, asin an sa iyang liog ilinaog sa batbat, sagkod kan panahon na mangyari an sa iyang hinula, asin pinatunayan siya kan tataramon nin kagurangnan. Giromduma ang mga ngangalasan na ginibo nin kagurangnan. Nagpatugon an hade asin binuhian siya, an hade nin mga banwaan, iyo ang nagpabutas sa iya. Ginibo siyang kagurangnanin sa iyang harong, asin mamamahala kan gabos niyang rogaring. Giromduma ang mga ngangalasan na ginibo nin kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, sa indong paglakaw, irukyaw nindo, na haranina ang kahadayaan ng Diyos. Bulungan nindo ang mga nagihelang, buhayan nindo ang mga gadan, linigan nindo ang mga daoton, paluwasan nindo ang mga demonyo, inako nindo na daing bayad, itao man na daing bayad, dai magbalos, dai magbalon nin bulawan o plata o kwarta sa inong mga hagkos, para sa indong pagbaklay, dahil magdaranin basket, sanglean, sandalyas o sugkod, hulita an obrero, maninigong pakakanon. Paglog nindo sa banwa o baryo, maghapot kamo kung sa isay duman an maray na tawo, asin maki-star kamo sa iyang harong, sagod na kamo maghali. Pag laog sa harong, magtaunggalang kamo, kung ang harong maninigo an sa inyong katuninungan, magdadanay sa harong na iyan, alagad kundai, an sa inyong katuninungan, mabalik sa indo. Kundai kamo akoon, o himateon, lumuwas kamo sa harong o sa banwa na iyan, asin palpagon nindo an alpog na sa indong mga bitis. Tulong sinasabi ko sa indo na an aldaw nin paghukom urog na masakit para sa banwa na iyan kisa sa Sodoma asin Gomora. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Maray na banggi po sa indo ka, boss. Na ulit na naman so babasahon na dagog na yato, at least part of it or similar passages kan nakaaging Domingo manangod sa misyon. Kung sa'y nagsugo ang agurangnan kan dagdag pang 72 na mga misyonero o mga disipulos.
si San Judas Tadeo, part of the first 12, no? Kaya pigaapod siyang apostol. Ining mga pigasugo, mga tugang, garuman bagay niso sa tuyang obligasyon bilang para sunod ni Kristo. Sabi nga ni, dahil lang kita nagsusunod, kundi hinaarog ta, piga susunod ta ang sa iyang mga tugon, kabutan, na itong mga day pa nakadangog, day pa nak-experience kay Jesus, itong kagurangnan, midbidan siya, as in sa paagikat itong maray na ehemplo, mahurop-hurop pansin na kan sa itang buhay, na kadakol ng mga pigigibo kan Kristano, day manay iba sa sarong tunay na tao. Kumbaga, nagpon ang tao sa karahayan, minukra ba ka ni tao o linalang ning Diyos ang tao na marahay. Kaya, ansay managawi o sayang gibo, dapat man marahay. Dahil pa man pig lain-lain so mga pagtubod, kapos pagtawo. But at that present situation, so tao, pig-expect na maging marahay. Alagad, to deepen, pairaromon ang pagkamilbid niya sa diri niya, niyaon so pagtubod. In our case, so Kristiyanismo, na pigtitrace ta, duman sa mga Hudiyo, ansay ng reliyon, so Judaismo o Judaismo. Kaya, pigsabi baga sa pagtubod, na pig-recite sa Domingo, apostoliko, katoliko, saro, banal, katoliko, apostolikong relihiyon. So ano pang punto? Ninulit na nakikishare kita sa missionary activity o pagpalakop kang katugduan ni Jesucristo, pig-aabot ang Ebanghelyo. Sabi ni Jesus na uya ngay ang dapat na hilingon. Teka man sa na nagpapalakop na kagustuhan mo. Remember na, ang bigdadarata, bako man sa tuya, bigdadaratang maray na bareta kay Jesus. So kung ikaw para sunod ni Kristo, dapat mamidbidan kung ano ining pigpapagibo o sasabihon sa mga tao. Anong sabi ni Jesus? Itong mga requirements, maging kamong duka, no? Maging simple. Hindi magdarain dakol na kwarta, dakol na mga sanglian, ano po man na, sabi nga ni, pwedeng ma-misunderstood ang sarong Kristano na dara-dara so kadakol na kaypuan sa buhay. Parang, saan ang kaypuan? Iyo sana. Naalubdaman ko tuloy so paglipat ko haling sa Fatima. Anom na dara ko lang ni plastic boxes. Dapat niya ako pag 70 anyos na ako, saro na sa ng box. Tano pa man pagkaparadaraon, magurang ka naman. So, siguro sa buhay ta, anong kaipuan ta para maging maugma? Baga kaipuan tang maging faithful kay Jesus? Asing kung sabi ni Jesus na siya ang kayamanan ta, tatabag para dara ka pa kung ano-ano. Would bringing many things make you happier, no? O kaya contented? Baka si Jesus ang kayamanan ta? Kung nagkakapakitang kayamanan besides Jesus, di kita kan magiging pobre, di kita magiging humble. Kaya minsan, so nagrurukyaw kang maray na bareta, iyo sumayaman. Samantalang si Jesus na mayong aning rugaring, di ba sabi niya, I do not even have a pillow or ulunan to lie on. Dahil nga akong istaran, samantala sa mga pa, di aircon,
ang kanilang kwarto. Ano? So minsan, nangangarog kaya na values, parang dahil nagtugma sa Ebanghelyo, no? Kaya, nakulong pa kitang mga pikadalan, no? Ibas diocese, kadakol kitang mga organisasyon. Pero, precisamente, may organisasyon, tanganing masuportan sa evangelisasyon. Takunalingawan ng evangelisasyon, ang pag nares kayo ng mga values of simplicity, poverty, pagdubod kay Kristo, pagsaring sa iya, everything is nothing. Di ba? Pigapod kang Kristiyano, pero paano kang kayamanan, paano kanin, power, kapalaluan, kapangyarihan. These do not agree with the poverty of Jesus. Kaya po, sabi ni Jesus, dahil ko magdara din kung ano-anong abubot sa indong lawas, dahil nagkapailing kan, follower ko kamo, ta ako pobre. Another meaning is, ang kapobre ni Jesus, pagkasabi kitang maging poor, tanganing kita mag-rely sa iya, magsarig sa iya. Kaya minsan baga, so pagkasabi ng mga pobre, mapirila, ayuda, kung ano, tupad. Garo duman na hiling so, magiging ano ang maray na tao, pag pirmi kang may mga araw kaya na bagay. Natataba ko na kay Jesus nagsasarig. Takot nagsarig kay Jesus, masarig ka man sa diri mo. Kaya lang minsan, we keep on having that attitude, tanganing, so politiko man, nagre-depend man sa to. Di ba? Dahil kita nakakauwas sa araw kaya na dependence, no? Take aram, pero it has something to do with our discipleship. Ang pagsunod ta kay Kristo, kung nagigiining tunay sa araw-aldaw tang pagkabuhay. So, yan ang pagiging simple, but sabihin, pagsarig kita kay Jesus, sabi ta, kung nagsarig kita sa iya, dahil naman kitang kaipuan pa. O, pag madumang ka ba sa langit, natabadadara mo yan ang mga kayamanan mo. Because our treasure in heaven is nothing else but Jesus. So kung siya ang kayamanan ta, sa dudumanan ta, pagkagadan ta, punan ta dadig sa kinaban, tanganing pag abot mo sa langit, you're not a stranger. Kung anong gigibuhon mo, aram mo na, na-orient ka na digdi sa kinaban. Pero minsan, itong tipo din kadakol na kayamanan, kapangyarihan, yan pika para ika para sikapan. Samantalang dahil na aram kung sa'yo na iburugtak. Di ba? So FW, this year, 1 story. Next year, 2 story. Hanggang mansyon na subaday. Pero pagabot kang oras, sarado na, sugit, may ayam na, dahil na nakalaog. Di ba ko unang Kristiyano? Dahil na bukas sa iyang puso. So kan dahil pa siya nag-OFW, dahil pa masyadong kwarta, open pa sa iyang puso sa ibang tao. Pagkatapos kang nagparaoswag na, sasadit naman sa puso, abo talugod na magtabang. Samantalang tinawan siya ng kadakol na graces ng Panginoon, tanganing mas dakol ang kakaya na magtabang. Is it not? So sabi baga, pag nagtabang ka, you become poor, but you are rich with Jesus. Alin ang gusto natin? Wala si Jesus, may kayamanan. Kahit walang pera, basta mayaman ka sa Panginoon. I think that's the goal of every Christian. Kita ba mga Pilipino, mga maliliit lang naman ang pangarap. Di ba? Pag grabe ng pangarap, paraya ka na sa online sabong, para anong mangyayari sa tuya? Kasi iba na sa values ta. Samantalang, yan masana sa Jesus. So like St. Jude, like all the saints na pig-aarog ta,
Di man bagay naging marayaman. Pig-offer pa nga din sa diri nindang buhay. Tanganing sa pagkakadan, they will become alive because of the love of Jesus. I think this is the meaning of poverty. This is the meaning of being simple. Tanganing ang kagurangnan, day mawara po sa bilog tang buhay. May the prayers of Saint Jude bless us. Magpamibig ka mga tugang, tanganing sa ko atin sa indong atang, maako man lubuhod kan Diyos sa mga makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagromdom sa imo, pagromdom niya mo kan kamurawayan sa imong apostol sa Nudas Tadeo, ako an samong dolot, asindara kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, iniinagad mi huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, mantano si nakakaligtas. Danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadayang kasagkoran. Pastor na dayang kasagkoran, day mo bayaan ang mga karnero mo at ngani sa mga padara, mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaibakan mga angheles, arkangeles, kan mga tronos, sinobinasyones, kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aabit kami kanimno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Kagurang na ni kanagadan banal, baraba din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon, kan sa imong espiritu,
Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, kuaning tinapay, asin pagpasalamat binaakini, tinaos sa mga disipulos na sabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawa, na idodolot para sa Indo. Siling man, pagkapamanggi sa pagkuhanya man kang kalis, ang girari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa mga disipulos na sabi, magako kamugabot sa sin maginom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan, napapabaloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawat kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagurum do mga sa iyong pagagadan, sin pagkaboy liwat, dudolot sa iyong magagurangnan, kaya tinapay nin buhay, sing kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanig mo mag-atubang, asin maglingkod sa imo, sin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugoon ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kaya rin dumakagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinabaan, tanganang malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papas, si Leon, sa mong obispo, si Joel, si Kagabos na Klero, si Ringman, garumduma sa iyong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na ito mga pinapamaybi sa misang ini, asin ang kabos nagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose sa iyong esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, sa gabos na Santos, sa kaintupa, nakapagayagaya sa imo, mag-ani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawa, sinupamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang mag-sabi. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit. Ansa mong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot.
Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa imong grasya, pagkaherak, naging ligtas sa kasalan, asin talingkas sa kasalan, si maligtas sa gabos, nakaparisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paradigtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangnan, kanya nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanay ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, kanabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan, asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Turugan kay Kristo, turugan sa iyong misyon. Magpatinaawan kita, kan tanda ni katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Mga tugaw yan sa kagaran ni Jesu Kristo, nagsusubol sa to, pinapadara kita sa tong misyon, sa inman kita maduman, sa amanan, sa tong ginigibo. Ulit siyang kodero kan Diyos, sagpaparang kasalang kinaban, paladan mga inapod, sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang pagtios aros, daing mamago. Dako na iyuna, gayud ang katapusan, nag-isip na lugod, ang pagtuod bayaan, nagpanukan sa imong Diyos na kapangyarihan, nag-alamang pagani na ikaranihan. Ligtasan ako, kaguranggan. Kung nalulunod na sa kaararuman, unadaan sa imong kamot, ako kamutan. Pagkakanakutan sa imong laman, pagtuon sa imong parigunaman. Iti sa sakuyang puso, ikasinusunod dawanin, maringis na doros, paumaya ang lugar, ulisa pagkalagalan, ikanagbubulo, ikaw asin ligtasan ako, kaguranggan. Ako nalulunod sa kaararuman, unadaan sa imong kamot, ako kamutan. Pagkakanakutan sa imong laman, pagtuon sa imong parigunaman. Maluhod po ang gabos. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention a sick person. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibig kita.
Diyos na sa imong Espiritu na mimibig kami, lugod ang sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong irokan, kung sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmamuraway, ininagad mi uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa misa kanakaaging Webes, nagabot po sa 24,859 pesos and 95 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 4,022 pesos and 40 centavos. Ang second collection, nagabot po sa 7,356 pesos and 80 centavos. Sa mga maot po, magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mag, pamaypay, tote bag, available po ining mga items sa opisina. Siring man, ang mga kapadian asin seminarista sa Dioceses kan Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 dinner concert for a cause sa Oktubre 10, alas 6 sa Pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center or LC3. Ang proceeds kan mga nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Dioceses nin Legazpi. Sa maot po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Magkapirang anonymous na may kantidad na 2,000 pesos, duwang 1,000 pesos, 900 pesos, duwang 500 pesos, Julia Lim Duran and Family, 5,000 pesos, SAB, 5,000 pesos, Ray Gianan, 2,000 pesos, Junella Family, 700 pesos, Devotee, 500 pesos, donation through GCash, 1,100 pesos. Diyos mabalus po. Matinog kita sa oring benisyon. Kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong Uli espiritu. ka pa may ibi, intercession ni San Judas Tadeo sa itong pastor o para sa tuyang patron saint digdi sa parokya. Binisyonan ka mo kan Diyos, ang Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lagaw kita sa katoninongan asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos.